Сывлӑх сунатӑп, тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Министрсен кабинечӗн анлӑ ларӑвӗнче республикӑн иртнӗ ҫулхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Аталану ҫул-йӗрне, экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑвне уҫӑмлатрӗҫ. Унта министрсемпе ведомство ертӳҫисем ҫеҫ мар, район пуҫлӑхӗсем, предприяти ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Министрсен кабинечӗн анлӑ ларӑвӗ икӗ пайпа иртрӗ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сӑмах илчӗ. Макроэкономика кӑтартӑвӗсене илес пулсан 2014-мӗш ҫулта эпир 2013-мӗш ҫулхипе танлаштарсан питӗ лайӑх ӗҫленӗ терӗ. Промышленноҫ, ял хуҫалӑх производствин индексӗсем ӳснӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӗртессипе те Чӑваш Ен Раҫҫейре те малтисен йышӗнче. Ҫавӑн пекех хальхи вӑхӑтра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пыракан инвестици проекчӗсене те асӑнчӗ Михаил Игнатьев. Унта ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ кураҫҫӗ, пин-пин ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Раҫҫей экономикинче кӑҫал лару-тӑру ҫӑмӑлах мар, ҫавӑнпа регионсен те ку тӗлӗшпе тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнмалла. Ҫапах та социаллӑ тӗллевсене, проектсене пурнӑҫламаллах. Ветерансене, нумай ачаллӑ ҫемьесене, сусӑрсене тата ытти категорири ҫынсене пурне те ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерӗҫ. Эпир ҫынсемшӗн ӗҫлетпӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раҫҫейри 29 субъект ҫеҫ бюджета инвестицисем кӗртме пултарнӑ. Вӑл шутра Чӑваш Ен те. Тӑкаксене тишкерес пулсан вӗрентӳ тытӑмне пӗлтӗр ытларах укҫа уйӑрнӑ. Правительство шайӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн команди лайӑх бюджет укҫипе пӗлсе усӑ курать тесе палӑртнӑ. 2016 ҫулта Раҫҫейре ял хуҫалӑх ҫыравӗ пуҫланать. Чӑваш Енре вӑл ҫитес ҫул утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен иртет. Республикӑри культура, вӗрентӳ учрежденийӗсенче тӗп юсав ӗҫӗсем валли вырӑнти хӑйтытӑмлӑх бюджетӗнчен укҫа пӑхса хӑвармалла. Раҫҫей Федераци Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Енӗн полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков 2012-14 ҫулсенче пысӑк та яваплӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакан, тавар туса илекенсене тӑкак тӳснӗшӗн бюджетран субсиди уйӑраҫҫӗ. Ку тытӑмра тӑрӑшакансене хавхалантарма тата таварсен суту-илӗвне аталантарас тӗллевпе пуҫарнӑ программа 2020 ҫулччен пурнӑҫланать. Ҫавӑн пекех чӑваш фермерӗсем ҫӗнӗ программӑсемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫе уҫӑ ҫӗрте ӳстерессипе, ҫӗр улмие вӑрлӑх валли туса илессипе, сӗт паракан ӗнесем ӗрчетсе ӑратлӑ выльӑхсем тытса та аталанма май пур. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш Республики ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерекен программӑн суйлавӗ урлӑ тухнӑ. Кил-ҫурт федераци программипе иртнӗ ҫулсенче те чылай ҫамрӑк ҫемье хваттерлӗ пулнӑ ӗнтӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене кил-ҫуртпа тивӗҫтерес программа Раҫҫейре 5 ҫул ӗҫлет. Кашни ҫулах пирӗн республика валли те федераци бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал ултҫӗре яхӑн ҫемьене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. 210 миллион тенкӗ уйӑрса пама палӑртнӑ. Строительствӑпа архитектура министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 4 ҫул хушшинче 2700 ҫамрӑк ҫемье ҫӗнӗ хваттерсенче пурӑнма пуҫланӑ. Шупашкарта шкул пулнӑ вырӑнта ача сачӗ уҫасшӑн. Унта юсав пуҫланнӑ ӗнтӗ. Республикӑра ача пахчисен шучӗ ӳссе пыма чарӑнмасть. Акӑ кӑҫал та пӗчӗкскерсене валли 185 ача ҫӳремелли черетлӗ кил хӑйӗн алӑкӗсене уҫӗ. Кунта 3 ушкӑн яслинчи пепкесене валли тата 7 ушкӑн шкула каяс умӗнхи ачасем ҫӳрӗҫ. Ача пахчинче паянхи куна пур хӑтлӑ ҫӑмӑллӑхпа та тивӗҫтерӗҫ. Халӗ юсав ӗҫӗсем хӗрсе кайса пыраҫҫӗ. Строительсем ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Республикӑра юлашки 5 ҫул хушшинче «Единая Российӑн ача пахчисем ачасене» проектпа 15 ача пахчи юсаса ҫӗнетнӗ тата ҫӗнӗрен тунӑ. 2016 ҫулччен пур ачана та садикпе тивӗҫтермелле. Кӑҫал 3 ҫӗнӗ ача пахчи хута кайӗ. Финн лапамӗнче, Волжский 3 микрорайонта тата Октябре Алӑ ҫул урамӗнче. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Эктор Алос и Фон социолингвист Испанири Каталонирен ултӑ ҫул каялла Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Шупашкарта пурӑннӑ май чӑваш чӗлхине тӗпчеме пуҫланӑ вӑл. Ҫак ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсемпе вӑл Чӑваш патшалӑх наци библиотекинче лекцире паллаштарчӗ. Эктор Алос и Фон Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче вӑй хурать. Чӑваш Республикинче ҫынсем епле чӗлхесемпе калаҫнине, пуплев епле аталаннине тӗпчет. Ҫавӑн пекех халӑх ҫӗнӗ ӑрӑва епле чӗлхепе калаҫма хӑнӑхтарнине тишкерет. Тӗпчевҫӗ институт ӗҫченӗсемпе 2 ҫул республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе курнӑ. Район центрӗсенче, Элӗкпе Муркаш тӑрӑхӗнчи ялсенче пулнӑ. Эктор Алос и Фон тӗпчевне 3000 яхӑн шкул ачи, тӗрлӗ предприятире тӑрӑшакан ҫын хутшӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра тӑван чӗлхепе сахал усӑ курнине палӑртать вӑл. Чӑн чӑваш ашшӗ-амӑшӗн ачисем ҫывӑх тӑванӗсемпе те вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Яла ҫӳресе унта та вырӑсла калаҫманпа тӑрӑшать, пур ҫӗрте те вырӑсла. А кирек мӗнле ҫын, кирек мӗнле. Тӗнче кӗтесре вӑл ҫӑмӑлтарах чӗлхепе калаҫасшӑн ӗнтӗ. Вырӑсла калаҫма хӑнӑхсан чӑвашла ӑна йывӑртарах пулать. Паллах ӗнтӗ, ик чӗлхинчен вӑл вырӑс чӗлхине суйлать. Ҫавӑнпа ачасене калаҫтармалла. Вӑл ниепле те сиен памасть вӗсене. Тӗпчевҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑх пӗлтерӗшлӗ организацисен, ача-пӑча паркӗсен, урамсен, общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсен, уяв плакачӗсен, социаллӑ рекламӑра чылай чухне вырӑсла кӑна ҫырнӑран та чӑвашсем тӑван чӗлхерен сивӗнеҫҫӗ. Ҫак тӗслӗхсем Чӑваш Республикин чӗлхе ҫинчен калакан саккуна пӑсаҫҫӗ. Чӗлхе аталантӑр тесен вара унпа усӑ курмалла, чи малтанах пуплемелле. Ашшӗ-амӑшсем, ахаль те вӑл чӑвашла эпир пӗлетпӗр вӗт-ха, вӑл та хӑех ачи вӗренет ӗнтӗ. Хӑех ним те пулмасть. Йӗри-тавра пур ҫӗрте те вырӑсла калаҫсан ӑҫта вӗренет вӑл? Ниепле те вӗренмест. Уншӑн чӑваш чӗлхи йывӑр чӗлхе пулать ӗнтӗ. Ҫакӑн пек лекцисем Чӑваш наци библиотекинче татах пулӗҫ. Ҫитесси ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ильдимер Ефремов, Сергей Рябчиков. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Леонид Родионов режиссер пултарулӑхне аса илчӗҫ. Ҫак кунсенче вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Вӑл актер та, драматург та, вӗрентекен те пулнине палӑртрӗҫ кунта. Уява Мускавран юбиляр ывӑлӗ Валерий Родионов та килнӗ. Театрта сумлӑ уявсене тӑтӑшах паллӑ тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ӗҫченсене те манмаҫҫӗ. Леонид Родионов театр тӳпинче нумай ӗҫ туса хӑварнӑ. Ун ҫинчен ӑшӑ сӑмах калакансем нумай. 1940-мӗш ҫулта вӑл Мускаври ГИТИСран вӗренсе тухнӑ. Унччен Шупашкарта театр училищинче техникумӗнче вӗреннӗ. Ҫавӑнтан пуҫласа вӑл нумай ҫул ҫак театрта ӗҫленӗ, ертсе пынӑ. Театрӑн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев вӗренсе килсенех унӑн спектакльсенче хӑй те вылянӑ. Ун паллӑ спектаклӗсем нумай. Хӗн хурайӗнчи классикӑсем Старик Горькин е унта Шекспирӑн Отелло, ну, пурне те каласа пӗтерме те май ҫук. Каярахри ҫулсенче палли ӗнтӗ вӑл хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ. Ку спектакльшӗн вӑл Раҫҫей патшалӑх премин лауреачӗ пулма тивӗҫлӗ. Ку спектакльпе эпир Мускава та кайнӑ. ГИТИСран вӗренсе пӗтерсе килтӗмӗр те халь каларӗҫ-ха кивӗ театрта ҫавна пире Ӗнтӗ ҫамрӑк артистсене ҫапла фойере лартрӗҫ те ҫапла эретпе. Ну, тетпӗр, халь эпир Чӑваш ҫӗршывне пӑхӑнтаратпӑр, Шупашкара тыткӑна илетпӗр тесе шутлатпӑр. Мускавран килнӗ вӗт-ха. Ҫавӑн пекех театр артисчӗсем Леонид Никаноровича асӑнса ташӑ-юрӑ спектакль сыпӑкӗсене лартрӗҫ. Вӑл питӗ сӑпайлӑ, сумлӑ, мӗнле калаҫ-ха вырӑсла мудрый. Ҫав япала пурччӗ унта. Ҫавӑнпа вӑл хӑй патне тыткӑнлатчӗ, атте вырӑнӗнче пек туйӑнатчӗ. Унсӑр пуҫне хамӑн та ӗнтӗ ҫав вӑхӑтрах режиссурӑпа аппаланаканскер, ман яланах ӗмӗт пулса «Аздури ҫеҫ тихий» спектакль лартассине. Эп вӑл пьесӑне пьесӑлан чӑвашла куҫарнӑ, ҫав япалана тапратса ярасшӑнччӗ театрта. Леонид Никонорович ҫавна питӗ хаваслансах йышӑнчӗ. Вара вӑл мана хӑй патне киле илсе кайса вӑрҫӑ ҫинчен каласа ӑнлантарчӗ ма тесессӗн вӑл вӑрҫӑ нушине хӑй курнӑ, вӑрҫӑ ҫинчен хӑй те нумай лартнӑ спектакльсем. Унсӑр пуҫне мӑшӑрӗ мана икерчсем пӗҫерсе, чей ӗҫтерсе кӑларса ярса тата кӗнеке, ҫав Борис Васильев кӗнекине «Аслӑ Ҫеҫтики» повеҫне мана парса ячӗ. Леонид Родионовӑн ывӑлӗ Валерий Леонидович Мускав ҫывӑхӗнчи Реутов хулинче пурӑнать. Вӑл аса илнӗ тӑрӑх, ашшӗ ҫемьере лӑпкӑ та ырӑ ҫын пулнӑ. Ӑна нумайӑшӗ хисепленӗ, юратнӑ. Паллӑ режиссер ачисене туслӑ пулма, ҫынсене ырӑ тума, ҫутҫанталӑка упрама вӗрентсе хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Чӑваш тумӗ тӗрлӗ халӑха тӗрӗ хӑйне евӗрлӗхӗпе кӗмӗл эрешсем нумаййипе илӗртет. Кунта кашни ҫӗвӗ пӗлтерӗшлӗ. Ахальтен-и кӗпе тӑрӑх чӑваш хӗрарӑмӗн шӑпине, унӑн йӑхӗн историне пӗлме май пулнӑ. Кун пирки халӗ республикӑри кашни ҫын ытларах пӗлме пултарать. Чӑваш наци конгресӗн пуҫарӑвӗпе районсенче чӑваш тумӗн уявӗ иртет. Пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Вӑрмар поселокӗнче Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе анлӑ форум иртрӗ. Вӑл пӗтӗмпех чӑваш тумне, унӑн историне тата аталанӑвне халалланӑ форум пулчӗ. Ҫак уява эпир ҫулран-ҫул ирттерсе пыратпӑр ӑна. Ҫак пӗрремӗш уявӗ вӑл пирӗн 2007 ҫултах пулчӗ. Чӑваш академи театрӗнче пуҫтарӑнса эпир районти, республикӑри мӗнпур паллӑ ӑстасемпе художниксене пуҫтарса вӗсен ӗҫӗсене кӑтартрӑмӑр. Курав вӑхӑтӗнчен те эпир хальхи вӑхӑтра та, вӑл вӑхӑтра та ҫав тематикӑна пӗтерместпӗр эпир ӑна. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн чӑваш тумне виҫӗ этнографиллӗ ушкӑна пайлатпӑр пулсан, куравсенче вара ҫав ятарласа ачасем валли-и вӑл, чӑваш чӗлхипе литература учителӗсем валли-и вӑл, ял халӑхӗ валли-и вӑл. Вара паянхи программӑра эпир ҫак чӑваш тумӗн уявӗнче ӗнтӗ Самар тӑрӑхӗнчи тумсене те кӑтартатпӑр, Пушкӑрт ҫӗршывӗнчи тумсене те кӑтартатпӑр. Ку уява ирттерме Конгресс Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствин грантне ҫӗнсе илни калама ҫук пысӑк усӑ кӳчӗ. Ҫавна май кашни районтан, хуларан чӑваш тумӗпе кӑсӑкланакан культура ӗҫченӗсене, ӑсчахсемпе халӑх ӑстисене пуҫтарма вӑй ҫитрӗ. Пурӗ 19 районтан Нарсписемпе Сетнерсем ҫитрӗҫ. Урӑхла каласан, кашни район хӑйсен енчи чӑваш тумне тӑхӑннӑ каччӑсемпе хӗрсене илсе килнӗ. Малтанах форума пухӑннисем Вӑрмарти историпе таврапӗлӳ музейӗпе паллашрӗҫ. Сурпан пирӗн тӑрӑхри хӗрарӑмсен ыттисемпе танлаштарсан вирьялсен чи кӗске эп ӑнланнӑ тӑрӑх анатрисен чи вӑрӑм, вӗсен 2 метр ытла та, а пирӗн енчи сурпансем вара 2 метр. 11 сехетре вара тӗрлӗ районсенчен килнӗ культура ӗҫченӗсем, Шупашкартан килнӗ ӑсчахсемпе халӑх пултарулӑх ҫурчӗн тата наци музейӗн ӗҫченӗсем семинар-канашлӑва пуҫларӗҫ. Ӑна паллӑ ӑсчах, ЧНК наукӑпа вӗрентӳ комитечӗн ертӳҫи Виталий Петрович Иванов ертсе пычӗ. Чӑваш тӗррине, тумне сыхласа хӑварас ӗҫри ҫитменлӗхсемпе ҫитӗнӳсем ҫинчен наци музейӗн ӗҫченӗ Светлана Недвигина, республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ятарлӑ методисчӗ Светлана Романова, халӑх ӑстисем Евгения Жачева, Мария Симакова, ЧНК ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи Зинаида Воронова каласа пачӗҫ. Сӑмахӗ калас килет пирӗн экономика аталанӑвӗн министерствине, культура министерствине тата ӗнтӗ Урмарта ӗҫлекен, Урмарта пурӑнакан пирӗн ентешсене. Мӗншӗн тесен пӗрле пулмасӑр ҫавӑн пек уяв ирттерме йывӑртарах. Чӑн та, мӗн тери капӑр пирӗн наци тумӗ. Сцена ҫине черетленсе кашни районтан килнӗ ҫамрӑксем, нарсписемпе сетнерсем кӗвӗ май черетленсе тухса хӑйсен енчи тум илемӗпе капӑрлӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑксем ку уява лекес тесе хӑйсен районӗсенче хӑйне евӗрлӗ суйлав, кастинг витӗр тухнӑ. Шел, Вӑрмар ҫамрӑкӗсем сахал пулчӗҫ ҫак тӗлӗнмелле капӑр куравра. Наци ҫи-пуҫне халалланӑ форума вӗҫленӗ май Вӑрмар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Константин Никитин пурне те уява илем кӳнӗшӗн чунтан тав турӗ. Йӗркелекенсен пысӑк ушкӑнне Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Клементьев хӑй енчен тата ЧНК президенчӗн Николай Угасловӑн ячӗпе ҫак форума хутшӑннисене тав туса ырлӑх-сывлӑх сунчӗ. Уйрӑмах хастар пулнисене тата Вӑрмар район администрацийӗнчи уява йӗркелеме вӑй хунисене Хисеп хучӗсемпе, сумлӑ парнесемпе хисеплерӗ. Зоя Яковлева, Василий Алексеев ятарласа республика кӑларӑм валли. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.